Эпӗ, Татьяна Раевская, чӑн малтанах ман наци телевиденийӗ пирки калас килет. Ӑна тӳрремӗнех иккӗмӗш килпе танлаштарма пулать. Кунта ир-ирех килетпӗр те тепӗр чухне сӗм тӗттӗмчченех тытӑнса тӑратпӑр. Эпӗ чӑннипех те савӑнатӑп ҫакӑн пек пултаруллӑ та туслӑ коллективра ӗҫлеме тӳр килнишӗн. Тунсӑхлама пирӗн вара пӗрре те вӑхӑт ҫук. Эпир яланах ҫул ҫинче, шыравра, халӑхпа пӗрле. Шӑпах ҫакӑнпа мана хамӑн ӗҫ килӗшет те.